Alors quoi? Est-ce qu'on commence par présenter des excuses ou est-ce qu'on entre sans préambule? L'époque n'est plus à se répandre ainsi en logorée. Qu'ils nous mesurent selon les critères qui leur plairont, on leur mesurera notre temps en leur tirant notre révérence après que soit en mesure de danse. Une danse pour moi! Je n'ai aucun goût pour ces gesticulations. Alourdi par mes idées noires, je ferai voltiger la lumière. Oh mais non, gentil Roméo, on veut te voir danser. Bah moi, tu peux me croire, tu as des chaussures de danse aux semelles animées. Moi, mon âme est en plomb. Si enchaînée au sol qu'elle m'empêche de bouger. Tu es amoureux. Emprunte donc ses ailes à Cupidon. Et avec elle, rendons l'essor au-dessus de nos vulgaires tressautements. Sous l'amour qui me pèse, je m'enfonce. Et t'enfoncer dedans ferait que tu pèses dessus. Une pression trop puissante pour une chose si tendre. L'amour, une chose si tendre. Il est surtout trop dur, trop brutal, trop épuisant. Et il te perce comme la pointe d'une épine. Si l'amour est dur avec toi, sois dur avec l'amour. Pointe ton épine pour percer l'amour, et l'amour se finira épuisé. Donnez-moi un masque. Un masque sur un autre masque. Qu'est-ce que ça me fera qu'un œil inquisiteur me trouve des défauts? Ces gros sourcils sont franchement pour moi. Allez, on frappe et on rentre. Et dès qu'on y sera, que chacun compte sur ses jambes pour s'en sortir. Une torche pour moi. Que les fêtards au cœur religieux aient chatouillé les pieds de des planches stoïques. Hein. Moi, je suis devenu un proverbe de vieux. Je tiens la chandelle et je joue les voyeurs. Car quand on sort le grand jeu, je suis déjà refait. Plutôt fait comme un rat. Une expression typique de flic. Allez, viens, on a pas toute la journée. Il fait nuit. J'entends par là, monsieur, quand nous attendons, nous gaspillons nos lumières comme en pleine journée. Mais si nous avons bien l'intention d'aller à cette fête, ça n'est pas du bon sens d'y aller. Pourquoi, si on peut se permettre? J'ai rêvé un rêve cette nuit. Moi aussi. Ah bon, lequel? Que les rêveurs se bottent Au fond de leur lit et voient en rêve la vérité. Oh! Je vois ce que c'est. La reine Mab t'a rendu visite. C'est elle la coucheuse des fantasmes. Elle arrive, pas plus grosse qu'une pierre d'agate à l'annulaire d'un sénateur, traînée par un attelage de tout petits atomes, et vient se poser sur le nez des hommes quand ils sont couchés et font dodo. Son chariot est une noisette évidée. Les rayons de ses roues sont faits de longues pattes de faucheux, la capote d'ailes de sauterelle, les rênes de la plus fine toile d'araignée, les harnais des rayons vaporeux du clair de lune, le manche du fouet d'un os de rayon, sa lanière d'un fil de rosée et son cocher d'un tout petit moucheron à la gris. Dans cet équipage, elle galope toutes les nuits dans le cerveau des amoureux. Et alors ils rêvent d'amour. Sur les genoux des courtisans, qui aussitôt rêvent de courbettes, sur les doigts des hommes de loi, qui aussitôt rêvent de palper des honoraires. Parfois, elle chevauche le nez d'un opportuniste, et lui flaire une place en or. Parfois, elle roule sur le cou d'un soldat, qui rêve alors de trancher la gorge à des étrangers, de grands coups à boire par hasard. Et soudain, des tambours battent à ses oreilles. Il sursaute, il se réveille, en plein effroi, il crache une ou deux prières, puis se rendort. C'est cette sorcière qui, quand les filles sont sur le cul, pèse sur leur corps et leur apprend à supporter la première fois, faisant d'elles des femmes de bonne disposition. C'est elle qui... Assez, Mercutio! Assez! Tu brasses du vent. C'est vrai. Je parle de rêves qui naissent des esprits oisifs, créés de rien, sinon de la vaine imagination, dont la substance est aussi ténue que l'air et plus changeante que le vent, qui caresse un instant le sein glacé du nord, et soudain fâché, par-delà en bourrasque vers le sud, humide de rosée. Ah, ce vent dont vous débattez nous entraîne à l'écart de nous-mêmes. Le dîner est terminé, on va arriver trop tard. Trop tôt, j'en ai peur. Car mon esprit redoute que des circonstances encore en gestation dans les étoiles nous commencent cruellement à engendrer leurs effrayants effets à partir de cette nuit de fête. Et que ceci ne marque le terme de cette vie méprisée, enclose dans ma poitrine par une infâme condamnation à une mort prématurée.
mais que celui qui tient la barre dans la traversée de ma vie guide ma voile. Allons-y, mes frères, Que battent les tambours!